Ya brada, sisa. Odi, odi, odi. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a Nana, nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe, mensen. Goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag, alle mensen. Vandaag is 28 februari, efu mi mag sabi. Ya, tide 28 februari 2021. Dit is het programma Akomfo na wi sani, brada nanga sisa. Mi e bari odi ini a nen fu a Nana, ini a nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Ik ben niemand anders Gino Vien. Obiaman Gino Vien, obia na titi. Èn na wan kantasi obia, mensen. Brada, sisa, mi na pikin fu pikin, mi na pikin fu gron, mi na pikin fu busi, mi na pikin fu loktu, mi na pikin fu sabana, èn mi na pikin fu liba. E bari odi gi iniwan pikin sama san lontu, lespeki grani nanga sakafasi. So brada, sisa, tide wan program Akomfo na wi sani, mi e taki un grantangi di un kon. Den konfo tyari un kon. Kon sidon na tv, a radio, a telefisi, fu kon arki a program Akomfo na wi sani, èn fu kon taki san un abi taki. Èn mensen, efu un wani bari kari ini a program, tapu WhatsApp of tapu Facebook ook mag, iniwan sma kan kari, èn fu taki san un wani aksi of wani bari odi tapu na radiostation of tapu YouTube of tapu Facebook, mensen. Je gaat live zijn, sma kan yere, a no trobi, un no mus de syen anga noti san un e du, brada nanga sisa. Disi na un program, disi na unu, un na konfo, konfo na yu. Èn dan mi e bari ala sma odi dape na Sranan kondre. Odi, odi, dape te na Para, Saramaka, Coronie, Brokopondo, Boven Brokopondo, Nickerie, Coronie, Kawna, odi, odi. Ala den sma ini a binnenland, ala den sma na fotosei, mi e bari wan bigi odi anga lespeki nanga grani. Èn den sma na ini abra watra, èn fosi go abra watra, wi go abra dape na Frans Guyana tu, bari odi den alamala dape, lespeki grani nanga sakafasi. Sisa Veronica, mi no si yu ete, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. Èn dan mi e bari ala sma abra Europa, deze mensen daar zo in Rotterdam, Amsterdam, Groningen, Wageningen, Zwolle, Utrecht, na ini Bembre. Pardon, ala den sma dape mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi. Èn ala den sma san mi no kari, san mi no bari odi, ma mi e bari un alamala pe un de ini Engeland, Frankrijk, odi, odi. Sweden, odi, odi, grani, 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 lespeki nanga sakafasi, brada nanga sisa. Tide a program o go over san na a wroko san wan obia e du. San na a taak fu en? San eigenlijk? San e psa ini a tori dape? Brada, fosi mi wani go taki abra a tori dati, mi wani tyari wan tori kon even snel, san wan brada, ma wan brada ben taki verleden. Omdat san ede, sonten sma e taki konfo na wan bribi. Fa den e taki, den man e taki a winti tori na wan bribi. Mi no e taki winti, mi e taki a konfo. Ma a konfo, a no wan kulturu. No, soms sma e taki na wan kulturu, e san yu wi kulturu. No, a no wan kulturu. Konfo na yu, yu na konfo, a no wan kulturu, na yu, yu na, leki fa mi e taki altijd, brada sisa. Yu na Gado, Gado na yu. Yu e meki, yu e broko. Fa a kan de wan kulturu, fa a kan de wan geloof? A no wan geloof. Omdat san ede, wan geloof na wan tra sani, wan sani san e geloof dati a man dati kan du so, so, so wan sani. Mi e bribi taki a bon dape san mi e si dape, wan sneki de ini en. Dati betekent, yu e bribi taki wan sneki de ini en. Dati betekent wan sneki de ini en kan de. Ma a geloof konfo, a no wan geloof, bika yu na konfo, konfo na yu, fa yu kan geloof? Yu sabi, kan yu poti en na wan bribi. A no wan bribi. Want dati taki yu e bribi. No. San pasa, yu na konfo, konfo na yu. Dati betekent a man, a no sani leki fa den man e taki, den man e bribi ini Gado, ini moslim, ini ala sani dati. A no wan bribi. Un mus sabi wan sani, brada nanga sisa. Taki san yu abi ben de kaba èn dape. Dati taki, a konfo de nanga yu, a no wan sani fu go bribi moro na en tapu. A konfo dape nanga yu, dati betekent a konfo de, a konfo de altijd, a konfo e sori yu altijd taki a de. Dati taki, yu mus sabi taki yu, san na yu, yu na dati. Verstaan, brada sisa? Omdat san ede, a sani disi na e tyari, luku, brada sisa, yu abi wan lo sma leki mi, a e kon na YouTube, a e kon na Facebook, a e sori wan lo sani. A dido dido mi e taki son leisi taki, Son libisma e broko san den abi. Sonten den abi goede gedachten, goede ideeën. Ma ini a goede ideeën, den abi wantu sani san den du verkeerd. Èn dati na a probleem san e psa. Ma yu leki libisma mus kon luku èn kon sabi san de echt a waarheid. Wat is de waarheid? Èn a waarheid e kmopo na yu. A waarheid na san yu e firi. Na san den konfo e sori yu, e meki yu firi. Dan yu mus abi, yu mus hori dati. Yu no, efu yu firi taki ei, a ston blaka, dan a ston blaka. Winsi san yu e si, ma a ini yusrefi e taki a blaka, dan yu mus abi taki, ei, mi sabi san misrefi e taigi mi. Na san a de, want misrefi no lei gi mi. Ferstan, brada, sisa? Èn sonten yu abi sma, mi no e kosi no wan sma, brada, sisa. Want wi alamala libisma. Fa mi sidon dya, mi sabi wan sani, taki mi de leki fa Nana Tata poti mi. Èn mi e tyari misrefi leki a Nana Tata poti mi. Èn mi e waka pasi san a Nana Tata meki mi waka pasi. Ferstan? A Nana Tata seni wan obia kon gi mi. Dan mi mus waka pasi fu a obia. Mi musu arki san a obia e sori mi. Èn kruderi fa a e meki mi kruderi. Na fa a Nana Tata e poti wortu ini mi mofo, a dati mi e tyari kon doro. Dati taki, yu mus lobi yusrefi, yu mus bribi ini yu san yu e taigi yusrefi. Te mi e taki taigi yusrefi, taki te yu e yere konfo e taki nanga yu, te yu abi a firi san konfo e taki, yu mus bribi. Yu ferstan? Èn dati na a moro bigi sani san sonten wi leki Srananman, wi leki kondreman, wi leki libisma tapu a grontapu. Ala tijd un abi wan sortu degedege nanga unsrefi, bika sanede, un no e bribi, un no e geloof san un e si, san un e yere, san un no e si, san un e yere. Maar un e teki es'esi san wan trawan e kon taigi unu. Un e bribi es'esi san wan trawan e taigi unu, bifo un go kruderi nanga yusrefi. Èn dati na belangrijk toch. Yu mus kruderi nanga yusrefi fosi. Èn dan yu e teki san wan trawan e taigi, dan yu e go kruderi a tori san a trawan e taigi nanga yusrefi tu. Dan yu e tyari ala den tu kon na wan. Dan yu e luku sortu wan yu o teki. Ma yu mus sabi taki yu san yu abi, san den konfo e gi yu, na 100%. Èn dido, brada, sisa. Sonten taki switi, sonten so taki gemakkelijk. Alhoewel mi e lobi taki a sani dati. Ma sonten efu yu no e taki, dan fa? Dan a moro switi te yu e taki. Dan yu no taki san yu e taki, dan yu e go sabi san e pasa. A sani san mi e tyari kon gi unu, brada, sisa. Un mus sabi wan sani, sonten obiaman de, obia-uma de. Ma ini sortu den de. A sonten yu abi kerkiman, kerki-uma. Ini sortu hoedanigheid den de, fa den tyari densrefi. Un ferstan? Èn dati na wan heri bigi sani abra obia. Wan obia na wan gevaarlijk. Yu kan kari a man na wan datra boven wan datra. Ma obia srefi, toch, te a e tyari ensrefi na a fasi, te a de, a no te a e tyari ensrefi, te a de na a fasi, a sidon na bangi. Dan son leisi en nanga obia, en nanga asi fu en, no e kon na wan. Èn te den no e kon na wan, dan wan problema de dape. Dati taki, wan fuka de tussen a yorka nanga obia. Dati taki, sonten a sreka no go na fasi. Sonten a obia no de na fasi fa a musu de ete. Dan dido yu abi fu go teki sreka kon baka. Ma un sabi wan sani taki, brada nanga sisa. A sani de taki yu leki libisama, taki te yu e go na wan obiaman of uma, san yu e go suku dape? San na sani san yu wani, san a obia mus taigi yu. Wan mi o taigi brada sisa. Wan obia, wan tru obia, a e du ala sani. Te mi e taki ala sani, a e dresi, a e luku, a e poti tapu a pasi. Sonten wan obia na fu fasi srefsrefi. Na fu trowe watra na yu srefi, na yu tapu srefsrefi. Na taki nomo a mus taki nanga yu, dan yu de fa de kaba. Bika saide, brada sisa, te wan obia waka doro tu, dan a obia sabi ala sani kaba san mus pasa nanga yu, èn san e pasa nanga yu, san a musu du nanga yu, san a musu taigi yu. Omdat saide, a sani dati wroko kaba ini a dungru bifo omen dei a fesi. Bifo yu waka go na obiasma, bifo yu kari a obiasma, a krutu krutu kaba. Te yu doro fesi na obia, toch brada sisa, dan yu no musu denki tak' a obia no sabi san yu e sidon na pe. A asi no sabi san yu sidon na pe. Ma obia sabi kaba. Èn dido, sonten dan yu e si moro furu, te wan sama go na wan obiasma, dan sonten te a kmopo dape, a no de breiti, a no de switi, a no lobi san a yere, a no lobi san a si. Bika a go fu yere moro, go fu feni moro, ma a no feni. Mi o taigi unu a tori fu wan obia, san na a wroko fu wan obia, san na a taak fu wan obia. Wan obia, toch brada sisa, na wan libisma san de, dan na tata seni wan konfo go na en. Wan obia, wan basi de. A basi abi omen bakaman. Èn a wroko fu en na yepi ensrefi, na yepi en famiri, èn yepi trawan. Dati taki na poti sama tapu pasi, san no e ferstan, san no abi noti noti abra san na konfo, san no kisi na leri fu oso, dan a obia e poti a sma dati tapu a pasi san a mus waka, san na tata poti fu a mus waka. Dati na wan fu den. Èn leki fa mi taki a bifo, sonten a obia na fu wasi yu, a na fu a soso a taki a mus taki nanga yu, bika sonten den konfo san de nanga yu e kruderi nanga yu, èn densrefi o poti tapu a pasi, ma den wani taki a asi mus kon abi moro bribi, èn moro, èn ai kon moro opo, èn sabi moro furu sani. Want sonten a obia, den konfo e sori den sani, ma a no e ferstan. Dan yu go na wan obia sama, dan a obia e ferteri en. Èn a tra sani san wan obia e du, a obia e bevestig. A e bevestig san yu sabi kaba. Sonten yu sabi 90% kaba san a obia o kon taigi yu. Ma san yu wani sonten, yu wani a bevestiging. San e pasa moro furu te yu go na wan obia sama, te yu go wan luku, dan a obia now o kari sani kon san yu si omen langa kaba. Yu yere o langa ten kaba abra so, abra so. Den konfo taigi yu kaba, den konfo kon sori yu. Ma sonten yu fergiti en. Èn dan te yu nanga obia e taki, a obia de a luku, dan den sani dati e kon na loktu now. Dan den konfo e kon waka kon taki ya, mi ben sori so, luku so, luku so, luku so. Dati na a bevestiging san obia e du, dati na wan fu den. A tra wroko san obia e du, na te wan sama de nanga ogri, a no ogri, te wan ogri, te wan sma seni wan sani gi wan sama, of a no sonten, a no te wan sama, te a sma miti wan ogri tapu pasi, dan ogri naki en, of dan a waka tapu wan ogri, dan wi e taki abra wisi, dan a obia sama disi e puru a wisi tapu a sma. A abi a makti fu du dati. Ferstan? Dati na wan fu den. A trawan, Moro den furu de. A trawan na, te na yu leki libisma go, èn den konfo fu yu, dan wan sortu bruya. Sonten yu go a presi pe sama wasi wan lo watra. Dan yu kon bruya, sonten yu e firi bun, sonten yu no e firi bun, sonten yu e siki, ala sortu sani e psa nanga yu. Sani e bari yu tapu, sani e kon prei disi, sani e kon, ala sortu sani e psa nanga yu. Dan a obia sama disi e teki yu, e wasi na a fasi, e poti na a fasi, e poti den konfo na a fasi, e meki dati ala den konfo waka na fa den waka. Bika sonten yu e go a sama, sama e wasi wan lo watra, a e bruya den konfo ede, e bruya yu ede. Te mi taki konfo ede, dati na yu ede, bika konfo na yu na konfo. Dan den konfo sonten e kisi atibron. Omdat san ede, sonten a konfo e sori taki no waka go, dan no go so, ma tranga yesi fu yu, yu e go. Yu ferstan? Èn sonten wi libisma lobi kon suku sani. Yu ferstan? Èn un mus sabi wan sani, wan obia sama no e gi noiti wan sma wan ogri. Noiti a e gi wan sma wan kroi. Noiti a e gi wan sma taki kon go a berpe go teki wan yorka. No, kon go a busi go teki wan bakru. Wan obia, trutru obia. Wan trutru obia san de a bangi, san na tata seko, no e du a wroko dati. No, a no e du en. Efu yu go a wan obia sama, dan yu yere fu a obia mofo taki a kan du so, a kan du so, a kan du so. Dan yu kan sabi dati a man dati a no wan tru obia sama. Srefsrefi. No, no, no. A leri sani, a go teki sani fu du. Want wan obia san na tata seni gi wan libisama, a e kisi bun nanga ogri. Èn altijd a e teki a bun. Efu yu teki a ogri, dan yu e poti yusrefi a wisiwasi, kon poti en so. Oké. Daarom un mus sabi den sani dati. Èn wan obia sama no de nanga fromu. A de nanga krin. Sonten furu wan san de nanga fromu, a e taki den de nanga krin. A dido dido, te yu e waka go a wan obia sama, yu abi fu luku bun, yu abi fu opo yu ai luku san yu e si a lontu. Want a yusrefi san e waka go dape, den konfo sa tyari yu go dape, o sori yu taki san yu musu si èn san yu no musu si, o sori yu tu. Ferstan? A tra sani san wan obia e du, na sreka wan obia leki fu ensrefi. Wan sama waka kon, dan wan obia musu poti na pasi. Sonten te wan obia sama mus sreka wan tra obia, sonten na baka o hori gi a obia, bika san ede, a obia sabi fa a mus sreka na a asi fu en poti en na a fasi. A sabi san a mus du kaba, ma wan bakaman musu de. Dan a obia now de leki wan bakaman fu hori baka. Taki te konfo bari kon, konfo e taki, dan a obia dape fu taki kruderi èn luku san a obia wani fu du, fa a poti den sani. Want un mus sabi taki wan obia, te a e bari tapu wan sama, a obia sreka kaba. A obia sreka kaba. Ma sonten yu abi fu du wantu pikin sani ete, yu abi fu poti san baka fa den ben de bifo. Ferstan? A so dido dido sonten yu yere taki a sma go, a sma na tu dri dei dan a sreka kaba. Dati de tru. Omdat san ede, leki fa mi taki, a obia deke, ma sonten a asi fu en waka go a wan presi, dan den sama man fromu en kande. Dan yu aksi, san ede a obia meki, omdat san ede, sonten obia konfo e poti ala sma altijd tapu wan test. Efu yu o leri san pasa. Efu yu o si san pasa. Èn efu yu no man si, bika leri no, brada sisa. Wan obia sama altijd a de tapu test. Omdat san ede, na leki mi, esde mi ben de wan test, esde mi meki wan fowtu. Yu wani luku fu mi esde. Ma mi si a fowtu fu mi. Dan mi sori den sama. A so obia de, a so yu leki asi mus sabi efu wan luku waka bun, efu wan luku no waka bun. Efu yu no sabi a difrenti, Efu yu no man si, efu a obia no man sori yu, èn yusrefi leki yorka no man si a pisi tori dati, dan yu a no obiasama. Yu no kan du wan wroko, dan yu sabi taki a wroko san yu du no bun. Yu no kan meki wan bangi, dan a bangi kruktu, ma yu o langa en gi a sma teki a bangi bun. Ma yusrefi e si dati a bangi, sonten a sma no e si dati a bangi fromu, ma yusrefi e si dati a bangi no meki bun. Èn mankeri wantu sani. Ma toch yu o gi a sma. Dati betekent yu no de bun, yu no krin. Èn dati na wan obia, wan gaan obia. Dati na wan tru obia san na tata seni kon yu. Verstaan? Dati te leki fa mi taki abra sreka. Dati na wan pisi san wan obia e du. E poti wan tra obia tapu pasi. Verstaan? A trawan de taki te a obia, wan sama waka kon, dan a famiri abi wan kiri fodu. Wan sonten, sonten den sani dati moeilijk fu sabi èn moeilijk fu si. Ma a no wan bigi wroko. A kiri fodu a no wan bigi wroko. A obia o taigi taki luku, wan kiri fodu de, den du so nanga asi. Pe a konfo ben bari. Den koti en ede, of den naki nanga tiki tron a pasi, of tron en liba. Ma now a konfo e suku en tan pen fu hanka, èn sonten so tan hanka kaba. Ma dido dido, den no beri en na fasi. Den no poti en na fasi. Dan a o strafu dan a famiri dati. Dan a o meki a famiri dati du sani, dati taki na konfo dati o tan ini a bere fu tego ini a famiri dati. Dan a obiasama disi, en o begeleid den sama san den musu du. En o begeleid. Yu ferstan? En go sori den taki luku a so, luku un wasi so, un musu beri na a fodu, abi dede-oso, abi wan neti, wan yorka neti, dan un e tyari en go a berpe. Dan dido dido baka dati, dan kande efu a fodu wani du moeilijk, efu den sama ini wan ten ben hori ala sani, no bo wani du sani omeni yari ten, dan sonten sonten a konfo now o strafu den. Yu ferstan? O meki den du moro sani leki sonten sonten a no ben na afu. Wan sonten sonten libisama den de son leisi e du sani, son leisi fu sori o makti de den. Ma un mu sabi taki wi leki libisama, un no abi makti. Un no abi makti. Ma wi e denki altijd wan makti, solanga un abi wan bijkracht san e snapu nanga unu, san e du en. Want un mu luku, luku leki den Europeanen, efu den no abi wan gon ini den anu, den no tranga. Den swaki. Yu ferstan? Dan yu mu sabi, ala sani san e pasa leki libisama, wan bijkracht de altijd. Yu bijkracht na den konfo fu yu. Yu ferstan? Want sondro a buba, sondro a buba anga sondro a konfo, fa yu o de? Ma a konfo yu abi fanowdu, a konfo abi a buba fanowdu, èn yu leki yu abi a buba fanowdu tu. Dan iniwan sani san yu e du, brada nanga sisa, yu abi den konfo fu yu fanowdu. Yu abi fu taki nanga den. Meki den snapu nanga yu, meki ala sani waka bun. Wan so fasi a e go, bika daarom yu abi yorka, yu abi konfo, yu abi Anana Tata. Ferstan? Èn a dido dido, te den sani san e psa, a fodu tori, dan a obia e kon, a e snapu leki wan bakaman fu begeleid na a famiri. Want na a begeleiding san a famiri no sabi fa a musu waka fu go, san a musu de, dan a obia e kon, a e snapu, a e sori den sma san musu pasa. Sonten sonten famiri no sabi taki sonten sonten yu no abi wan obiasama fanowdu leki bakaman. Want ini a bere, Mi e taki altijd, ini a bere yu abi sama nanga konfo san sabi san e pasa, èn sabi san den musu du. Èn sonten, sonten a sneki, a konfo srefi, e taigi den sama taki luku, so mus du, so mus du, so mus du. A e ferteri den ala sani. Dati taki sonten, sonten un no abi obiasama trutru fanowdu fu du sonten sani. Efu yu no sabi, dan yu abi fu go aksi. Efu yu no sabi, dan yu abi fu go teki wan. Ma sonten, sonten wi leki libisama, brada nanga sisa, wi altijd e prakseri taki obiasama musu altijd, of mi musu go altijd na wan obiasama fu sani, fu iniwan sani. Ma dan efu yu du sowan sani toch, brada nanga sisa, èn dido, dido, dati e sa taki sonten wan lo dyugudyugu e pasa ini famiri, ini bere, omdati saide, konfo de san abi sabi fu du na wroko. A no obia, konfo. Want mi taki wan ten, èn mi e taki altijd, wi alamala na obiasama. Wi ala sma na obiasama, bika wi alamala, den konfo san e waka unu abi sabi. Ma un no sabi taki fa un mus wroko go nanga den. Èn na fa un mus, èn mi o taigi un tide baka, na a fasi fa yu e kruderi nanga libisama, a so yu abi kruderi nanga den konfo fu yu. Yu musu sabi den konfo fu yu, yu musu sabi fa den de, yu musu sabi san den man du. Want dido, dido, efu yu no sabi san yu kan du, san yu lobi fu du, san den konfo man du, dan yu no sabi srefi. Dan yu no sabi srefi. Èn dati na wan bigi sani san e pasa nanga wi. Dati na wan mama bigi sani san e pasa nanga wi. Son libisma lobi lon go na datra, den ede dati, mi o go na datra, mi o teki wan kalpol, mi o teki disi dati. Sanede yu dati? Yu no sabi sanede a ede dati de. Ma sanede yu e go dringi dresi? Go ondersuku yu skin. Go luku san yu nyan, go luku san yu dringi. Go luku san yu poti na nyan, san de na nyan di yu nyanyan, dan yu ede bigi ati, di yu bere bigi ati. A dati wan fu go luku. Ma un lesi, ma un kan go sidon heri dei fesi wan telefisi, heri dei un e luku telefisi, heri dei un de na Facebook, heri dei un de na YouTube, heri dei un e du disi. Ma a ten san unsrefi musu sabi, a ten san un mus poti gi unsrefi, un no e poti en. Luku fa mi si un si mi dyaso, fa mi dyaso toch. Un sabi fa mi o te mi, un sabi dati mi e kisi atibron srefi, te mi na ten fu misrefi. Mi e kisi wan mama atibron. Omdat saide, mi lobi kruderi nanga misrefi. Mi lobi sidon, dan mi kruderi nanga misrefi, dan mi e lafu nanga misrefi. Kruderi, te mi e taki kruderi nanga misrefi, anga den konfo fu mi, anga den bigi sama fu mi. Anga nana tata, mi lobi en. Dati na a so yu e sabi yusrefi bun, a so yu e si a switi. Sonten libisma taki mi abi libisma fu de fu a prisiri, fu lafu. No, no. Yu no abi dati fanowdu. Efu yu kan de nanga den konfo fu yu, efu yu kan sidon nanga den konfo fu yu, e kruderi, dan yu e si fa a switi. A leki mi e taigi son sma taki fa son libisma e kosi bakru. Yu e lasi lo san na abra bakru, bakru disi, bakru ogri, bakru disi dati. Ma mi o taigi yu wan sani. Efu yu abi wan bakru san yu kan kruderi nanga en, èn taki nanga en, dan mi o taigi yu wan sani, yu no abi libisma fanowdu fu lafu. Want a konfo disi e meki yu lafu te yu lafu, te yu lafu, e gi tori. Èn ben e go teki tori tyari kon gi yu. Taki tori fu a bere, tyari kon ala so sani. Ma wi libisma, te un no sabi sani, dan un no sabi. Te obiaman e taki, den kosi bakru, den wasi bakru, puru den ala den sani. Den no sabi abra bakru. Den no sabi no wan sani abra wan bakru. Bika den meki wan fowtu. Den no sabi dati wan bakru a wan konfo, a wan winti, leki fa wi e taki en. Ma wi e kari en bakru. Ma na wan winti, na wan konfo, leki fa wi e taki en winti toch. Na wan konfo. Èn sowan fu den, sowan fu den bakru abi bun sabi. Èn den man dati, mi o taigi wan sani, te yu wani lafu, kari a bakru fu yu kon, efu yu abi wan. A no trobi sortu wan. Kari en kon. Dan yu gi tori nanga en. Yu smoko wan sigaret of wan sigara nanga en, dan yu e nyan, dan yu e dringi nanga en, dan yu yere tori. Dan yusrefi o lafu te yu law. Èn wan bakru, fa mi taki, a abi sabi. A sabi san a abi. A dido dido sama e go teki en fu wroko nanga en, bika den sabi a tyari wan lo koni. A kan manipuleri furu, ma no man du furu. Ma a tyari wan lo, a kan manipuleri, a furu manipulasi. Wan bakru kan meki yu si wan tv e leti, wan radio e leti sondro yu pusu en na a faya. Un no sabi dati no? Aksi libisama san tori miti nanga den. Pardon mensen. Mi e dringi wan pikin gember beer. Ya mensen, brada sisa. A dido dido brada, un mus sabi, wan obia sama abi makti, a no a sama, a obia abi furu makti. Leki den konfo fu unu abi makti tu. Ma a obia, a makti fu en moro bigi dan wan konfo. A man, bika saide, a no en wan de. Ma wan konfo, kon taki yu abi tu dri konfo, of fo konfo. Ma a obia abi san 10, san 15. Efu iniwan sani psa, alamala e dyompo kon, dyompo kon, dyompo kon. Yu ferstan? Ma den konfo fu yu abi sabi. A dido dido sama e go na wan obia sama, bika sonten, sonten, san a sma kon fu, èn dido dido arki bun tu, iniwan ten yu e waka go na wan obia sama, a den konfo e poti. Ma sonten, sonten tu, leki fa mi taki a bifo, a konfo e poti yu na wan test tu. Èn dido dido yu e go na wan obia sama, yu mus go nanga krin. Yu mus go nanga firi. Want efu yu go nanga kruktu, efu yu go nanga sani san yu poti na yu ede, san yu wani, èn san yu sabi 100%, o no man, ma son libisama e manipuleri densrefi bigi, èn te yu e manipuleri yusrefi bigi, yu doro fesi wan obia sama, èn a sama san yu doro a no wan gaan obia sama, a wan meki obia. Dan, a te yu doro a man leisi yu kaba, so a kande sosi doro a man leisi yu kaba, bika a obia fu en sabi. A meki obia fu en sabi, leki a bakru sabi kaba. Dan a bakru sabi san yu wani. A no wan sani san yu musu abi. Èn dan efu yu waka go fesi wan tru obiaman, a obia taigi yu taki no, a no e go so. A obia de krin, a o taigi yu taki no, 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 no. Ma efu yu go fesi wan krutu wan, wan sani no bun, a o taigi yu no span, no span. Ma ya, mi no e de nanga ogri, ma no span, mi o yepi yu. Ma disi na wan eerste leisi san mi o yepi yu, san mi e du so wan sani. Ma yu no mus kon moro baka. Te yu si wan obia taki so wan sani, brada nanga sisa, dan yu mus denki srefi taki, o wakti, a man taki a no so a mus de, mi no abi so, ma toch a wani gi mi en. Dati taki yu de ini a fout, a obia de ini fout, a man san e kari ensrefi, a uman san e kari ensrefi obia, de ini fout. Want a obia no e du a sani dati. Maar a manipulatie san yu poti ini yusrefi, waka go na obia sama, yu o tan. Yu o tan teki san yu abi teki. Dan te so yu e go na wan tru obiaman later te yu kisi problema. Toch? Dan a wroko fu a obia, te yu waka kon, dan yu sidon nanga mama sani na yu tapu san yusrefi go teki, dan a obia o taigi yu taki no, mi no man yepi yu. A obia o taigi yu taki mi no man yepi yu. Dan yu aksi saide, saide yu a wan obia sama dan yu no man yepi mi? Sortu bigi obiaman na yu dan yu no man yepi mi? Efu yu waka kon tapu, yu go teki sani, dan yu wani mi fu yepi mi? Mi mus yepi yu? No. Bika leki fa yu sabi, dan yu sabi fu puru en yusrefi. Dan yu sabi fa yu puru en yusrefi toch. A obia o taigi yu taki no, go baka pe yu go teki a sani, meki den sma dati puru en gi baka. Meki den sama yepi yu. Dati na wan wroko fu wan obia sama. O taigi yu taki go baka, na den sama, mi no man yepi yu. Yu ferstan? Wan obia sama, a wroko fu en, toch? Na te wan sama waka kon na en, dan sama, sonten, sonten, yu abi sonten, sonten sama de nanga mama bigi problema. Sma de na at'oso. A sma mu opo at'oso, dan a sma waka kon na obia sama. Dan obia uman now o luku a wroko bun. Dan obia sama o taigi a sma: luku no, yu kon na mi, mu opo at'oso kon. Yu mus go baka na at'oso. Want a siki san yu abi, of a siki san de now nanga yu, mi no man du noti moro. Ma sonten a si san ede. Omdat san ede, sonten, sonten, na obia si taki san e pasa dape, a wan lati wroko. Efu a teki a wroko suku fu yepi, ma den e afrontu a nana tata. Omdat sonten, sonten, arki bun, sonten, sonten a yepi kan de dape. Ma sonten, sonten a yepi no man, sonten a obia taki no, mi no o du en. Wan tra obia sama, kande en kan go, a go proberi puru a sma uit a dungru, ma o langa. Want efu sani de a pasi kba fu teki a sma go a sabana, of efu na a sani san de tapu a sma faya faya so, taki sonten, sonten a winsi san yu du, wan ede o lolo. Omdat san ede, ala sani san nana tata seti kba gi wan libisama. A didon wanten mi taki, a no trobi fa yu o dede. A no trobi fa. A no trobi san o psa nanga yu te yu o go a sabana. No wan sma no man hori yu. Te a yuru doro, efu a kiri den kiri, efu a wisi den wisi yu, efu na san, na san wi e waka. San ede, aksi san, san ede a mus de so wreed, taki son sma e gwe so. A no yu aksi. Un no mag sabi. Efu yu wani sabi, dan yu mus go diki. Dan yu o sabi san ede. Dan te yu go dipi, kande yu go dipi omeni generasi. San ben pasa omeni generasi. Dan te sonten mi e taigi sama taki, te yu si son sma e pina. Te mi e taki pina, te yu si son sma den man abi nyan fu nyan, den sma den man feni wroko, den man de disi nanga ala sortu sani e psa nanga den. Sonten na a e siki, sonten den law. Son sma no abi kisi pikin, ala sortu sani, ala sortu siki e waka kon miti en. Maar a verleden e taki furu. Sonten wi e taki abra a slavernij. San ede. Ma sonten, sonten wi, son leisi wi kriyoro sama toch, wi de wi e taki abra slavernij. Ma un no e go luku tide anga sortu ras de ini slavernij tu. Sneisi ben de ini slavernij. Un no sabi. Sneisi e slafu den eigi libisama. Eigi sama. Hindustani e poti den eigi libisma slafu. Kriyoro e poti den eigi sma slafu tu. Ma dati ben de, dati ben pasa toch. Ala den sani disi abi te maken nanga sani san ben pasa bifo, bifo. San ede, a generasi disi, a famiri disi, a disi, disi, san ede disi dati e psa. A no zomaar. Na leti te yu e waka go meki obia. Yu e meki mofu anga obia. Dan yu yere son man e taki, ya, yu mus meki sweri anga obia. A no tru. Want mi fa mi sidon dya, mi no meki no wan sweri anga obia fu mi. San ede mi mus meki sweri? A no de fanowdu. Want mi no go teki. Ma yu e yere tide van de dag son sma e taki, yu mus meki sweri nanga obia fu mi. Yu mus meki sweri nanga den konfo fu yu. Sortu sweri yu meki? Efu yu no go bai, efu yu no go meki, yu no abi fu meki sweri nanga obia. Verstaan? A enigste san yu abi fu du, Yu abi fu kruderi taki a konfo taki yongu, mi no e du ogri. Èn a konfo sori taki en no e du ogri tu. A dati wan. Verstaan? A dido dido, brada sisa. Sonten libisama e du sani anga obia. Èn daarom mi e taki en altijd, te yu e meki obia, te yu e teki sweri, a dape yu abi fu meki sweri anga obia. Dan yu e taki en sweri, yu mus sweri. Yu e go teki en, yu e go poti en na a fasi fa yu wani. Nanga yorka, nanga bakru. Fa yu wani. Ma den sma e taki en na obia, ma a no obia. Sweri a no wan obia. Sweri a no wan obia, brada. Kande a wortu obia mus de kon a tra fasi. Yu verstaan? Omdat ala sma e taki, e bari abra obia, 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 obia. Iniwan sa a obia. Ini sa. Ma a verschil de tussen na gaan obia san Nana Tata seni kon gi yu, na wroko san Nana Tata e meki yu du. Omdat na obia san Nana Tata seni kon gi yu man du ala sani. A man taki sonten sonten moro furu ala benga ala den tongo. Yu verstaan? Èn den man taki e dansi ala dan, obia dansi dyompo. Un mus sabi wan sani, wan obia abi regels, abi maniri. Èn abi trutru lespeki. Ma yu leri a sifi altijd taki yu mus gafa altijd gi mi leki fa mi de. No gafa gi mi, ma mi no de. No taki mi e sweif a loktu. No taki mi man du so nanga wan oto. Mi man rei a oto, a obia mi kan rei a oto. No taki a sani dati. Èn altijd a e taki, taki a no trobi suma e waka kon na yu fesi. Yu mus gi en a sem behandeling san yu e go gi wan trawan. A no trobi na famiri, a no trobi suma nen. Ala libisama, libisama. Ala konfo na konfo. Dan yu no kan taki a sma disi mi o behandel en tra fasi. A konfo disi mi o behandel en wan tra fasi. A yorka disi mi o behandel en wan tra fasi. No, na a sem fasi. Efu a konfo fu a sma waka kon, dan a kon a rigeri. Dan yu mus sabi taki yu mus de a kowru. Ma efu yu e go rigeri, dan yu abi wan problem dape. Èn wan obia, te yu si wan obia, wan gaan obia, yu mus sabi, na a obia dati altijd o sidon wan fasi, taki te yu sidon na en fesi, yu o firi leki sabi a obia disi o langa ten kaba. Yu o sidon, dan yu o taki nanga a si fu en, a leki yu o taki nanga wan sama san yu miti omeni langa ten kaba. Ma te yu go sidon fesi wan obia sama, san yu kari en obia sama, dan yu e beifi, dan yu no man taki srefi. Dan yu mus sabi wan sani no de bun. Bika san ede, sonten, sonten den wan san abi sweri, den e seti a sweri so wan fasi taki te yu kon, yu mofo e tapu. Sonten, sonten yu ede e drai. Sonten, sonten yu e fergiti ala sani san yu go du dape. Sonten, sonten yu no wani gwe moro, yu wani tan dape, yu wani teki en leki yu oso. Ma fa dati kon sa, èn fa dati e sa, a no e sa zomaar, a no e sa sondro yu wani. Nono. A yu ben wani dati yu go sidon dape, dati yu go tan dape, dati yu du ala sani san a sma aksi yu fu du. Want san ede mi taki so? Bika biafu, bifo yu waka go dape, Den bigi sama fu yu bari yu. Èn sonten, sonten, te wan sma e taki mi no ben sabi. No, yu ben sabi. No go ferteri ya. Mi ben de dape, ma mi no ben sabi. Bla, bla, bla. A man du so, a uma du so, a dimita. No, no, no. No kon nanga law dape mi. Dati taki yu afrowtu yusrefi. Kande o ten, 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 kaba yu frowtu yusrefi. A didon dati pasa nanga yu. Yu afrowtu den konfo fu yu o langa ten kaba. Yu no e ati den. Yu no e ati den srefi. Yu no abi bribi srefi na tapu. Yu no abi bribi tapu yusrefi. Èn dape te yere sma e bari ya. A obia di so, a obia taki so, den wasi mi so, den du ala so sani so, mi ben du ala so tu. A ná sama poti yu so. A sama du sani. Bika a si taki yu fuka. A si taki fa yu de, dan a grabi. A si taki yu afrontu yusrefi furu fasi. Dan a o meki misbruik fu yu toch. Dan a o meki misbruik fu yu. Want dan a feni wan slaaf. Yu ferstan? Ma wi lobi bari, ya, na a sma du mi. Ya, no. Yu du yusrefi. Bika un mus sabi wan sani, brada nanga sisa. Yu abi konfo san abi sabi. Yu abi obia san abi sabi. Ma efu yu ini a bigin, yu e afrontu yusrefi. Want wi e frede taki, wi e afrontu, mi e afrontu misrefi. Wi e frede taki, pardon. Nana tata, mi e aksi pardon. Konfo, mi e aksi pardon. Wi e frede. A no taki wi e frede, wi á wani sortu fasi nanga unsrefi. Dan un no wani du dati. Ik ga mijn verontschuldiging niet aanbieden. Want mi sabi mi leti. Yu e yere furu toch. Mi leti. Libi mi fa mi e tyari mi pikin yongu. Na mi pikin, na mi meki en. Meki mi. Ma yu e du, yu e afrontu a pikin. Yu e afrontu yusrefi. Ma yu e meki bari. Ya libi mi, na mi pikin, yu no taki noti. Mi e du san mi wani. Na mi meki en. No, no. A no wan sani fu taki. Want sonten, sonten yu no man si soli fowtu san yu e meki. Want sonten wi libisama, te wi e meki fowtu, sonten un no man si en. Te wan libisma kon taigi yu, sonten, dan efu yu wani poti yesi, poti ai, dan yu o si taki, ei, wakti, mi fowtu yara. Ma na don fu unu, fu sowan fu unu, brada nanga sisa. Fa den taki en. A bigi sowan tyari unsrefi. No, no. A dido, dido, brada nanga sisa, un mus sabi wan sani. Taki te sani e psa nanga yu, yu altijd mus luku yusrefi. No lon go na obia, obia sama, a kan du furu. A o poti yu tapu a pasi. Ma a obia o taigi yu tu taki yere no. Yu kon na mi tide, yu no mus kon moro. Want saide? Na a puku san yu abi dape. A wan puku san abi furu sabi. Dan yu o taki, huh? Dan yu o prei taki yu no sabi. Kande yu no ben sabi taki a wan puku, ma yu sabi taki wan konfo e gi yu wantu sani fu sori yu wantu sani. Ma yu no e waka a pasi. Èn dati san na sani tu, brada nanga sisa. Sonten, sonten wan lon hesi hesi. Wan du gaw, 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 bum, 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 bum. No, brada nanga sisa. A sani dati, a grontapu, brada nanga sisa, a wan moeilijk, a konfo na wan gemakkelijk sani. Ma grontapu, efu yu poti en tapu yu ede, yu no man tyari en. Sonten un denki un man tyari en. No, no, yu no man tyari en. Sonten un wani denki un wani lon moro a dei, moro a neti. Ma a no e go so. A dido dido wi e si wan obia, te yu go na en toch, altijd a de a kowru. O fa, fa fi i, sidon, teki sidon man, kon gi wan tori even fosi un bigin. Sonten, sonten a no kon bigin direct. So, kon sidon man. Fa ala sani e go, ala sani switi moi moi. Ah, oké. Dan yu e denki now taki, ei, san a man e du, yongu? San a man e du, yongu? Mi kon du koti luku, mi kon du san, a man e sidon. No. A obia e luku suma na yu, e luku fa yu e waka, fa yu e dyompo. Èn sonten, sonten a obia no go luku moro dipi anga san yu waka kon, anga san de, san a mu go teki kon, tyari kon. A wroko fu wan obia, a no soso fu wasi yu, a no soso fu puru sani na yu tapu. Nono. A obia na fu leri yu sani tu. A obia mu sori sonten den fowtu san yu e meki. Yu ferstan? A no soso taki yu e kon dan, oké, yu mus bai so, yu mus bai so, oké, yu mus go wasi so. No, no, no. Èn furu fu un e denki taki a watra san un e wasi, seibi prapi, aiti prapi, neigi prapi, na ala sani dape. Un mus sabi wan tru obia. A wroko fu en toch. Na te yu waka kon na en tapu anga wan fuka, dan a o go teki na fuka tyari kon a fesi. A o go teki a fuka tyari kon a fesi. Dan a o kruderi anga a fuka, dan a o taki anga a fuka. Dan solanga a fuka no gri, no agra nanga san mus pasa, a wroko no go. A no trobi omeni watra yu o go wasi, omeni tangi yu o go poti, a no go. A overeenkomst tussen a konfo nanga libisama mus kon poti na fasi. San a konfo wani, san a fuka wani, of a konfo san wani, mus kon. Efu dati mus pasa, na obia o bepaal tu. A obia o luku taki, luku, wakti. A konfo taki a wani sowan sani, sowan susu, sowan yapon, sowan empi. Dan a obia o luku taki no, san yu wani abi a sani dati. A sani dati no abi fanowdu. Dan efu a obia taki ya, no, to, no, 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 a no e go so. Dati na a wroko fu wan obia san mus sabi taki a sani san a konfo dati e aksi, a no de so, a no mag, a no de ini a sani dati. Wan apuku no kan aksi wan skopu, den sabi taki apuku no e wroko anga wan skopu. Dan winsi san apuku kon taki, no, no, no. Èn efu wan sani bari kon taki en na apuku, ma dan wan ding dran. Dan a obia no mus sabi taki no, yu no kan dringi dran. Want ya, yu apuku, pe apuku e dringi dran? Èn sortu apuku na yu san e dringi dran? Yu ferstan? A dape a wroko fu a obia e kon now, san a obia musu du, pe a mus taki no, a no e go so. Want yu no kan go fesi wan obiaman, dan yu e bari wan apuku, of yu e bari wan kantasi. Dan a kantasi doro, a kantasi taki gi mi dran, mi wani dringi dran. Dan obia o luku taki no, yu law, yu ede no de bun. Yu konfo ede no bun. Wan kantasi, wan apuku no e dringi dran, wan kromanti no e dringi dran, dan fa yu e dringi dran? Dan pe apuku fu yu kmopo? Saramaka liba? Saramaka busi? Afrika busi, pe? Taki. Èn solanga a no man taki, yu no e gi en no wan dringi. No, no. Yu no e gi en no wan dringi. Omdat san ede, na obia wroko, na fu meki taki san e kon dape, san e bari kon, na dati. Want yu no kan go na wan obia sama, dan wan konfo bari en ede. Dan a konfo bari en ede, dan a konfo e taki mi na Jebri. Dan yu taki Sranan tongo anga en, bla, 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 bla. Dan yu waka, dan yu dansi of yu singi. Dan a teki wan heri batra poti na en mofo, dan yu dringi. A teki wan konyak, dan yu dringi a konyak anga en fa a batra na en mofo. Dan yu sabi taki san dape, a no wan Jebri dape. Want un alamala sabi san mi leri unu, brada nanga sisa, taki konfo no e dringi batra. Konfo no e dringi batra. Efu yu gi wan konfo wan dringi, gi en wan batra na en anu, yu sabi taki no, disi a wan lei. Trutru lei. Èn dape na obia wroko e bigin, a bigin wroko fu a obia de. Yu ferstan? Dan obia luku taki, a sani san e prei dya gi mi leki wan apuku. Obia o sabi baka taki a wan bakru. O sabi baka taki a wan bakru e prei dya so. Noti noti. Yu ferstan? Omdat san ede, a obia sabi. A asi fu en sabi tu, bika un taigi en asi. Taki san e dya, san e kon dya so, no dati. Dan dape yu o si a wroko fu a wan obia. Dan obia o taigi a bakru taki yere no. O taigi a konfo, no taigi a konfo, no kari en bakru. No, no. O taigi en yere no. A kiki bun san yu e meki tu, yu mus tapu en. A law sani san yu e meki, yu mus tapu en. Bika mi sabi suma na yu. Mi sabi suma na yu. Yu no kan prei taki yu Apuku gado. No, no, no. Yu no prei taki yu a Ingi. Of yu a Kantasi. No, no. Bika te, dan obia o taigi taki te mi o taigi yu wan sani dyaso. Te iniwan konfo e bari dya ini mi oso, ini mi kampu, iniwan fu den, te yu waka kon e taki en tongo. Èn di yu waka kon yu no taki tongo, yu tan kriyoro nanga mi. Dan mi sabi taki a lei yu e lei. Mi taki efu yu a Kromanti, efu yu a Apuku, efu yu a Kantasi, taki Kantasi tongo nanga mi. Dan un kon kruderi. Ma te yu no man taki, dan mi sabi taki yu e lei, yu a no so. Dan te yu kon, dan kon a obia now o taki Apuku tongo now. Dan yu taigi a sani, a konfo san bari taki piki mi no. Piki mi Apuku tongo. Dan yu si o drai, o drai, o drai, meki ala sortu kiki bun. Dan o meki ala sortu kiki bun. Dan o taigi yu wan lo sani. Ma dape yu e si a wroko fu a obia, gaan obia. Dan obia o piki en taki, taki iniwan tongo san yu denki yu kan taki, taki kon taki. Dan te yu no man taki, dan klari fu yu, dan yu sabi kaba. Dan sonten dan obia o taigi taki, mi sabi suma na yu, taigi mi suma na yu. Yu no abi kon nanga syen, syen, syen dyaso. No wan sma no o lafu, no wan sma no o du noti. Want mi sabi, ma mi no o taigi, mi sabi trutru san de na pai yu. Dan un si o go sidon kande. Dan un go prei kisi atibron. Ma mi taigi taki yere no. A di yu waka kon yu no gwe. Yu o tan hanka dyaso bika solanga yu no taki suma na yu, yu no o gwe. Yu ferstan? Na dati na a wroko fu wan gaan obia. Bika mi o taigi wan sani, brada sisa. No wan konfo, no wan yorka, no wan bakru no go kon na wan obia kampu, wan tru gaan obia san na tata seni kon, dan o kon prei fu wan tra konfo. No kon. Solanga yu sabi. Solanga wan konfo bari yu fesi, yu o sabi sortu konfo dape. Efu a wan Kromanti yu o sabi. Efu a wan Apuku yu o sabi. Efu a wan Luwangu yu o sabi. Efu a wan bakru yu o sabi. Efu a wan yorka yu o sabi. Efu yu a gaan obia. A dati na a wroko fu wan obia. A obia o sabi trutru san de na en fesi. Èn te yu waka kon nanga wan sani na yu tapu, dan a obia o sabi tu taki san nanga san yu waka kon na en fesi. A didon didon man kori wan obia. A konfo man kori en asi, ma wan obia no man kori. A didon didon mus sabi sonten sonten taki te yu o go na wan obia sama, wan gaan obia, mi e taki altijd gaan obia. Te mi e taki gaan obia, mi taki den obia san de a bangi, san na tata seni kon gi libisama. A dati mi e taki gaan obia. Yu ferstan? Dati yu sabi, te yu waka dape, a no trobi san e bari tapu, a no trobi san e fuka yu. Yu sabi te yu doro dape, yu o feni yepi. Yu o feni yepi. Yu o sabi san e fuka yu. Want a sani bari kon, want te mi o taki wan sani dyaso. Efu yu de, brada sisa, wan konfo e bari yu ede kon. Ala leisi a bari yu ede, ala leisi a daai kon kon. Kon un taki a bari wan leisi, tu leisi. Dan yu go fesi wan obia sama. Dan obia sama o taigi yu taki yere no. A di a konfo disi e bari kon kon kaba, dan obia musu waka kon nownow de kon. Want efu a e waka kon inki waka ini wan ten, dan a musu waka kon now tu. A doro a kampu, a mus bari kon. Dan obiaman o meki yu kari en kon, dan obia o sreka wan sani, dan obia o meki yu kari en kon. Dan te a waka kon, dape yu o si suma dape. Want te a doro, a no man kon kori yu, a no man kon kori a obia sama. Want a wroko san obia, a sabi san obia abi, a didon di mi e taki altijd. Taki efu yu waka go na wan obia sama, dan wan Kromanti e bari yu ede. A te yu doro a Kromanti fu yu bari, a Kromanti e bigin taki Kromanti. Dan a obia sama e piki yu Sranan tongo, yu nengre tongo, of fa wi e kari en. Dan yu mus sabi, na a obia sama san sidon dape na yu fesi, a no abi a Kromanti. A no abi kromanti san e bari na en tapu. Bika te wan kromanti bari, èn a e taki kromanti, dan a kromanti o taki anga en. Te wan apuku bari, dan a obia o taki apuku tongo anga en. Te kantasi kon, dan a kantasi tongo o taki. Ma no nenge tongo. Nono. Nono. Efu a wan obia kan bia, efu a obia kan kantasi, na wan kantasi leki mi, a no leki mi, mi. A wan kantasi obia, mi de a bangi. Dan mi kan taki, dan mi no o taki, want efu a kantasi bari, dan i taki kantasi, mi no o taki Sranan tongo anga en. Nono, mi o piki en kantasi. I ferstan? Wan Luangu bari, na Luangu tongo yu abi fu taki. Ma te i si dati no e pasa, a sama no man taki anga yu. No wan sma no man taki anga yu, no wan sma no e ferstan. Obiaman, a e lon gwe, fa san i go du? Dan i de a wan verkeerd presi, brada nanga sisa. I doro wan presi, no wan sma no man ferstan yu san yu e taki. Dat betekent yu musu gwe dape, yu no mus tan dape na kampu. A kampu a no fu yu. Srefsrefi. Wi de taki, ya, na konfo san e kon, a tongo san e taki moeilijk, disi, dati. No, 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 no. No wan tongo no moeilijk. Efu yu a wan obiasama, no wan tongo no moeilijk. No wan tongo. Bika yere no, mi o taigi wan sani dyaso. Wan obia. Efu wan tongo waka kon, wan konfo bari kon, dan a obia, wan luku no, te wan konfo bari, toch, a sabi dati. Èn den konfo ini en, kande na dri, fo, feifi konfo de. Wan o kon, want a sabi a wan san mus kon, sma e ferstan, sma mus ferstan en. Ma te a waka kon, no wan sma no e ferstan en, dan a wan tori no bun. A no trobi, wan luku, mi o taigi wan sani, wan bakru, mi e taigi en taki wan ten, wan bakru abi en eigi tongo, toch. Bakru abi en eigi tongo. Ma te wan bakru nanga wan bakru miti, a no trobi sortu tongo a bakru e taki, a tra bakru o ferstan en. Bika san ede mi e taigi wan sani, mi sabi. Mi si dati kaba. Mi waka den watra dati kaba. Pe wan bakru e bari, dan a bakru e taki wan tongo. Ma mi e ferstan san a bakru e taki. Bika mi bakruman ferstan en. Ma na a tongo fu a bakru, na wan meki sani. I ferstan? Ma te wan bakru bari, dan a e taki wan tongo, taki no wan sma dape na a presi no man ferstan en. Dat betekent, dan alamala san sidon dape na niets, nooit. Den no sabi. I ferstan? Èn sonten, sonten, wan obiasama altijd o sidon èn a o arki ini wan kowru fasi. Sonten wi libisma o prakseri, ya, san ede a obia no e rigeri kon bari disi, disi, want a konfo san bari kon, kon rigeri, kon du ala sortu sani. A opo, a bigin dyompo, disi, dati, a briki brok. No. A obia sabi taki, meki a du. Dan luku a o bari. Ma a fasi fa a obia o waka miti en, a fasi fa a obia o poti en, o de gevaarlijk moi fu si. Èn dape na moi fu na konfo wroko, na obia wroko de. Dape na moi fu en. Want sonten, sonten sani e waka kon e meki ala sortu bari. Ma op het eind duru a wroko, dan yu e si a moi fu en. Dan yu e si fa ala sani e kon, kon na wan moksi wan, èn e tron wan bigi faya. Ma e kon tron ijs. Ferstan, brada sisa? A dido, dido, brada sisa. Un mus sabi taki obiasama, gaan obia san sidon a bangi, den no e kon plei. Den no e kon hori a spotu. Den no e kon sori taki o bigi den de. Den gafa gi den konfo, leki fa mi e gafa gi den a obia fu mi. Ma den no waka kon sori den kiekeboe. Yu ferstan? Altijd den o de wan fasi fa Nana Tata poti den, fa den mus tyari densrefi. Bika ala obiasama sabi fa den mus tyari densrefi. Yu no mus tyari yusrefi wan fasi fa yu no mus tyari yusrefi. Yu waka a pasi fu Nana Tata. Èn te yu waka a pasi fu Nana Tata, dan yu de na fa. Yu de na fa, yu de a rostu. Yu no de nanga bla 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 sani. Na so a de. Brada sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani. Tide ben de wan obia wroko. Èn mi howpu èn mi sabi taki un leri furu fu tide taki, un sabi taki a no ala leisi yu abi fu lon go na wan obiasama. Yu abi fu kruderi nanga yusrefi fosi. Go luku san ben pasa bifo. Luku san yu du. Luku san yu no du. Luku san yu ben kan du moro bun. Wan sortu yu no e luku ati tu, fa mi kan ben du en moro bun, fa mi kan du en bun. Un ferstan? Èn dati na sani tu, fa mi kan begi moro bun. Ma yere no, brada sisa, a no te yu bigin begi tide, tamara lusu o kon. No, so dati kan. Ma a feti san un e feti tumsi fu lon. Na leki den yongu pikin fu tide, den wani doro owru fu go na mopo a den mama oso, ma te den gwe baka wan wiki, den kon baka den mama oso baka. Bika den ben denki na so a de, esi-esi o pasa. Disi a vrijheid. Yu mus kroipi fosi bigin. Di yu kon na grontapu, yu mus opo kon na yu mama nanga no wan krosi. Baka wan pisi yu e kroipi, yu e weri krosi, yu e du ala sortu sani. Srafi nanga srafi. A so a konfo de. Sonten, sonten son libisama no abi pasensi, den wani lon esi. Dan den go teki moro bijkracht kon, san Nana Tata no gi den. Son wan wani tron obiasama. Den go teki sani fu tron obiasama. Ma a konfo, a yorka san den abi, a no taki den de obiasama srefisrefi. Bika fu de wan obiasama, Nana Tata na en e taki. Na a fasi fa yu de ini yu ati. Èn a obia, fu de wan obiasama, yu mus lobi en. Yu mus lobi en, yu mus lobi en te leki fa mi lobi en. Mi lobi en fu ala sani. Mi kan tapu wroko tide fu dosdon ede du yepi sma. Dati na mi. Ma mi no man tapu wroko, bika den konfo, Nana Tata poti en so leki fa a man mus de. Taki mi mus go na wroko fu sorgu misrefi. Yu ferstan? Mi mus go na wroko fu du san mi abi fu du. Na a pasi dati a Nana Tata poti gi mi fu waka. Èn a pasi dati mi e waka. Èn mi no e sari ati fu dati, mi no e krei fu dati. Mi no e bari. Sonten mi e bari, sonten taki baya mi mus wroko so tra. Ma mi e wroko, èn dati san ede, mi lobi wroko tu. Yu ferstan? Na leki fa mi lobi yepi sama. Lobi na obia fu mi. A so mi lobi wroko tu. Sonten mi e kisi atibron, ma dati na negativiteit. Yu abi puru en, dan mi e puru en esi-esi. Sonten mi e kon, yo, mi e mandi, yo, san mi go na wroko baka, mi go na a sma oso disi. Dan a kon bigi problema mi e go du drape. Dan a sani e naki mi, yu no teki a negativiteit uit yu ede. Bika na negativiteit. Yu no doro srefi na wroko pe den man e poti negativiteit ini yu ede kba. Èn so mi wani leri un brada nanga sisa taki, zodra yu si negatief e doro, yu mus naki en puru. Èn di mi e naki en puru, dan mi o taigi wan sani. Te mi go drape, boi, a so switi mi e wroko, so gevaarlijk, so switi. Èn a wroko de moro gemakkelijk. San mi no ben verwacht srefisrefi. Ma efu yu poti negativiteit ini yu, yu e bow ensrefi, ma efu yu no naki en esi gwe, yu o kisi probleem. Yu o kisi probleem. Èn na so mi e leri misrefi. Mi de a leri bangi ete, brada nanga sisa. Mi e leri ala ten. Want mi o taigi wan sani. No wan sma no sabi ala sani. No wan sma no e stop leri. No wan sma. Yu e leri altijd. Èn ala sani e kon nyun, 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 nyun. Yu ferstan, brada sisa? Brada sisa, dati ben wan dyun tide. Tapu a dei disi, lespeki, grani nanga sakafasi. Kon mi bari ala sma odi èn luku efu wan sani de fu taki, efu san sma skrifi kon, kon luku efu tapu YouTube, brada sisa. Mi o bari sma tapu YouTube even snel odi dape. Peter, dat is Kern dape in Nederland kondre. Dan wi Jim Laurens, odi odi, Louis Koning Verander, odi odi. Tyron Sabayo, odi odi, grani lespeki fasi. Letitia Godin, odi odi. Nesta, Nesta, switi, fa fu yu, August. Papyrus, odi odi, lespeki. Oh, yu kan taki tra wiki abra. Mi go luku san abra seni kon gi mi. Mi wani taki abra tresi sani. Kon mi teki wan foto even, te mi puru a sani disi, o no de moro. Dan mi kan leisi en tra wiki even san abra taki. Ya, dan hebben we Siegfried van mi computer. Ya, Sigrid Verbond, kon mi luku san de dape. A brada aksi mi efu wan sweri obia kan sreka wan obia san na tata seni kon. No, a no kan. Efu na sweri, a sama abi tra sama san e wroko nanga en, den kan seti en. Ma sweri wan no man du en. Omdat san ede, kon un taki, un sabi wan sweri a wan obia, a wan, fa den kari en, a wan bakru. Sonten wan yorka. Efu wan kantasi bari kon, a man taki a kantasi tongo. Efu sreka wan kantasi obia, kon un taki wan kantasi obia mus sreka, dan a go na wan sweri, a sweri no man sreka en. Bika a sweri no abi na kantasi obia. Èn a kantasi obia a wan gevaarlijk obia fu spotu a bangi. Èn te a si taki yu no man sreka en, o no meki yu sreka en. O no meki yu sreka en srefsrefi, yu no fasi en. A obia no o go dape na yu. O no o go dape na yu srefsrefi. Want a sabi yu no man poti en na bangi. Dan sumar o go na yu, a kromanti no o go, na apuku no o go. Yu ferstan? Den man dati, mi no e taki law abra den man dati, ma un mus sabi san na tata seni kon yu, den konfo o taigi yu pe yu mus go. Pe yu musu go fu teki sreka. Èn efu yu no go, èn yu no go na wan sama zomaar. No, no, no. A obia o sori yu fa. Yu o kisi ala yu boskopu pe yu mus waka go. Yu ferstan? A so a waka san de, brada. Dan gaan we terug naar dit, ja. DJ Spirits, odi, odi. Roger Apensa, odi, odi. Dafgold Daniel, odi, odi. Dape na Amsterdam. Ivera Hartman, odi, odi. Rogers Apensa, odi, odi. Lespeki, lespeki. DJ Spen, odi, odi. Robin Karwo Fosi, odi, odi. Melan van der Veer, moeder dape na Zwolle. Odi, odi. Dan mi meisje Tersa e bari mi, odi, odi. Lespeki. Marion Dozan, odi, odi. Peter dape, odi, odi. De Lesita Spier, odi, odi. Divine, odi, odi. Frekko, Frekko. Oom Tau, odi, odi. Orlando Steinbach dape na België dape. Oom Tau na Sranantongo. Craig Westful, odi, odi. Henry Donald, odi, odi. Fa fu yu, brada? Rachiel Schenkers, odi, odi. Bayo dape na Frankrijk, odi, odi. August Favorus, odi, odi. Lespeki, lespeki. Na mama fu yu obia, a so a de, brada nanga sisa. Hopelijk mi leisi ala den nen tapu na YouTube, brada nanga sisa. Tide anga lespeki, kande mi no leisi na ala den, mi no si ala den nen. Ma mi e bari un ala dape na YouTube wan bigi odi, lespeki grani anga sakafasi. Mensen, obia wroko na wan switi wroko, efu yu abi a obia fu sreka sama. Shivani, dape na Facebook. Odi, odi. Jero Ford, brada, fa fu yu, lespeki. Afusensi Shobert, odi, odi. Amanda Jane, odi, odi. Oh, fa a sani sa e go dape. Oké, mi got it. Mensen, mi e suku fu hari den nen. Oké, dan gaan we weer. Sentia Garden, odi, odi. Mercine Leite, odi, odi. Lucella Banel, odi, odi. Frans Cairo, mevrouw Lucien Hoover. Kon mi luku, mi skip wantu wroko dape. Landon Lieveld, odi, odi. Melan, odi, odi. Dape na Iswala moeder. En Felicia Ellie Watkin Marciano. Dia Nelson dape na ini New York, in Brooklyn. Odi, odi, lespeki grani anga sakafasi. Diane, fa fu yu famiri, odi, odi. En mi abi Ronald Banel, odi, odi. Sentia Garden, odi, odi. Sheila Klas, odi, odi. Gambir, Lishon, Tuti Menke, Meike, oh, ya, Jenke, odi, odi. Luciella, en dan hebben we Makela, Miana, Nana, odi odi, dape na ini Holland Kondre. Charles Plein, odi odi. Goeiedag, goedenavond iedereen. Mariska. Marisha Huises, odi odi. Olivia Adams, no, Ivans, odi odi. Hawaii Hero, odi odi. Ivan Fabers, Rick Babel, odi odi, lespeki, lespeki. Mundo Mundo, dape in Rotterdam met Willy, odi odi. Aisha, Iyasha, odi odi. Adona Balu, odi odi. Cesar Ramel, odi odi. Lespeki, lespeki, lespeki. Leite ya, odi odi. Sonia Boestam, odi odi. Lespeki, grani nanga sakafasi. Miana Nana, odi odi. Dorsan, odi odi. Roger Slijngaard, odi odi. Roger Slijngaard weer, odi odi. En Ricardo Menses Hiwat, odi odi. Lespeki, grani nanga sakafasi. Brada, sisa, dit was a program Akomfo na wi sani. Mi wani taigi un grantangi, lespeki fasi. Èn mi e bari den konfo fu unu grani grani. Anga ala lespeki di den teki a ten fu kon arki a konfo, a program Akomfo na wi sani. Ik was niemand anders dan Gino Vient, Obiaman Gino Vient, meer bekend als Kantasi Obia, Titi ni na a obia nen. Èn mi e gi en grani, mi e gi en lespeki. Èn mi e gi un alamala grani nanga lespeki, èn mi e gi a Nana Tata grani nanga lespeki. Tapu a dei disi di a gi mi a krakti fu kon taki na tori san mi abi fu taki tide, brada, sisa. Èn brada, sisa, un teki a dei, un teki a neti, un teki a mamanten. Un alamala dape, èn mi e winsi un alamala wan bun neti, wan bun bakana, wan bun mamanten. Dan mi e bari wan bigi odi. Odi, odi, odi.